الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. والصلاة والسلام على سيد المرسلين محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وعملا متقبلا برحمتك يا أرحم الراحمين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Хош гелдигиз, аявлу дин къардашларым, къызардашларым, тынглагъанлар ва къарагъанлар. Бугюн 9 декабрь айда, 2024 йыл. Мажлисибиз Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны гьадислерин охумакъ. Аллагьу Таала магъа да ва сизге де, бу бары да тынглагъанлагъа баракатын тийдирсин, я Аллагь. Бу гьадислер, иншааллагь, гележек. Аятул Курси, الله لا إله إلا هو الحي القيوم. Шону къадрусун билме чакъыра. Барыбыз да билебиз о Къуран аят. Шо Къуран аятны багьасы, сыйлылыгъы, шону булан биз пайдаланып, шону тийишли ерлерде охуп бажармакъ бизин чакъыра шо гьадис. Дагъы сонг قل أعوذ برب الفلق، قل أعوذ برب الناس. Дагъы къайсы гьадисде къалдыкъ? 1014-нчю гьадис охулду. Анас асгьабадан, радияллагьу ангьу, أن رجلا, бир гиши, قال, айтгъан: يا رسول الله, гьей Аллагьны элчиси, إني أحب هذه السورة. Шу суратны Къурандагъы айрыча мен кёп сюемен деп айта. Яни Къуранны савлай сюебиз барыбыз да. Адам бола чы, бир аятлар бар, даим охуп турма сюеген. Шу гиши айрыча бек сюйген: قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد، ولم يكن له كفوا أحد. Леззет ала шону охуп. Шолай бир адамлар гече юхусунда охуй туруп قل هو الله أحد-ны эртен айгъала. Шо тюшюнде де охуп да, сюймеклигинден: قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد، ولم يكن له كفوا أحد. Юрегинден, къарнындан чыгъып тура шо. Юхудан айыкъгъанда да бир токътамайгъан зат йимик охуп турмас. Шолай бир-бир адамлагъа бир-бир суратлар айрыча бек, биревге Алгьам бола, биревге Къулгьу бола. Аллагьу Таала юрегине салмакъ о уллу насип. Шолай лап да кёп сюеген заты оьзюню Къуранны ичиндеги бир сурат болмакъ. Шолай адам бар, قل هو الله أحد-ны дагъы сюемен деген. Анас айта, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам къарап, ону гьалын билгенди дагъы, бошуна сёйлемей. Герти шо сюювюню гючлюгюн англап, шону айтгъан шогъар: إن حبها أدخلك الجنة. Сен шо Къулгьуну сюймеклигинг сени женнетге гийирмеге лап бир себеп болгъан зат деп айтды. Шо женнетге гийирмеге себеп болду.